O te o wholofa ma whaatalo whātu Samoa lau mai moanga le neivanga o lea fia le teibu le watile ua jela ititi ale afa o le wha. Ia I a manjau ia on te roa di usila nei. E le talitrunga wa afa le lima ia Samoa. Ia ai pe o Australia o le aia o uli o toui Australia. Ia au whaasolo fo I le tune vo le fia finisi o ila tau o lo bafuta bai Amerika. O wholofa whaatalo whātu. E le nei vaenga o le fiafia soluso ma fitu le nei o le masina o Amperila lua whelua sifuru ma le tonu. E le whapoponga foi o le polo kalame o le Tautai iae. Ma le manuia, whaivo si o tātou o tunu. Tautai iae ma le fiafia, Tautai iae ma le malo. Ia, Tautai iae foi ma le awal whai meika. Po le ala vale tūlanga o whengai ma o le nei vaenga foi o leso. Ia o wholofa ma uwha talofa, ma uwha tūri mantu ilo tau pa ia malo o tau ma malu. Samoa le antu tofi ia tale tawai ma to o sulu fo le to ma tula fengita o Samoa le o mala e fa songa o le antu folasa mai lava yo ele sa e o moto fa tolia mo malai fono tofi ia mai le nga e o le manto le la ia I moto sa o le tui maro fa mai o le moto e tau ai tu e tau fo tangata ia se ia fa si fo lo le tau fiafi ele o le ala tau o ele sa ile ala tau Ia, tua fo I fili ma pole tu una te wilo ai manu o malo o te ofo alofa ma whaatalo whātu. Ia, mo whaafelo ai mwhaatu li mantu lo tau pa ia Samoa e le leivanga o le fiafi. Nai suinga o le tātou poro kalame. Te loa e wako ke I fo ina ua vave a manta le tau tua I le leivanga o le asu. Wa le poro kalame na vai elungo le aunanga televisi whaasala lau alau ngalu moana po le Bluwave TV. Mai au ki lani ni usila nei. O le tātou poro kalame na vai a manta I le tau le lima. Ua whaiva ese foi lo pepe. Ia, I nai suinga te isi e mona o nei lava foi. O na e le toe nāma le lai, nai pei fōna o whai atu I le ansoda dafi. Ia, awa foi le dole, timu ta whea le tau ofe. Ia, ngā solo au ta ape papa. Ia o le tu ofo I o le malo, se tasi o poutu doa, o le dala le lei. Kalesia katoliko, e tutonu o Samoa le whionga le aki e kopo. Ia le ala e whaiaisi nai tūlanga fo I o le tuatuangi ai fo I le nei ia fiafia me se fo nai sauninga o lo whangasolo. Le ala la lea ua fua ona tautu mai lu male tātou poro kalame. Ia marisio nai fuafuanga fo I e uma o wha ilo antu I se taimi muli mai la poro kalame. Se wha moe fo I sio mātou PITONUU. O PITONUU mo MOSULA I Satupaitea. Ia e yeisi fa bo le am foi fo na tu ina sa tu lungo le tanto proclam le unanga lau Bluwave TV ia se taimi muli mai se o ko sila ko foi tam mo le tipo ula ia ai se foi fa o le foi na mo tu mai ma le tula mai tu o se tanto tu no ma se tanto PITONUU ma se tanto no I Satupaitea ia nga foi la to sila mai va ia to ina nisi ia ona yo tanto lau fanua la fule mo tanto ele mantango fie o yo le tarbe fa solo le seunga a wale poro kalame le nevanga o le fiafi. O le vaenga la na wei nei suinga. O nau te fia au wai atu I nei misa sa fo I tūlanga pe au wha amawai. O loo wha anga solo le nei vai aso. Ia, I le fionga le aki epiko po pe o whai atu. Ia, o se taulanga soifua. E wha sino tonu si o mātou fio anga o si o mātou ainga fo I. Ia, I sa tau e le moteli sa la whai o wale fio ainga ma sa la whai ainga o mawenga. Ia, tau si pui le launga tutasi le lunga ma le whawhao sa taua. Ai, marantua le tātou whaantu lima ma le whaantalo whai ati o tau le neivanga le fiafi. Ia o woma pa anga ma mai le tātou poro kalame, sa afifo I lunga le tātou o unanga ma le tautua whaau wau. Mana ia le tau ia mātou ia o te ronei. O le mana ia o le mātou tau, ma le tua o le ua mātou wanga I le tau malulu. Ia o lo mawanga I masele o le mawhanawhana. Pi kaure o wha malulu te le mātou le nei taimi. Ia e whailo atua I nisi o tau o loo fotu e malanga mai I to tono si o manto wa tiru a me se ale PITONUU le nei. O le PITONUU wha amanu ia ina o au kilani. Ia au kilani saute. Ia ai au te fia whaatalofa ma ua wholo whantu e peo na masani ai. I wo ma paanga ma mai le tātou poro kalame ma le tautua whaasalalau o le tātou Bluwave TV I le reivanga o le fiafi. Pai lava e tātou whawhianginga taulangi whioi o le tala le lei whaatalofa ma ofo lo fantu ia te o tau so lava se fata fai taulanga fata lo fa foi ia I tabama tina mantu tu o lo ma fai o na auto va mai ma malanga mai tonu o New Zealand nei
a fa pe o lea fa to ato ai tonu ulo fai ngā malanga ia wa malanga mai ia malo wale fa to malo i lo lanto ile e malo lanto ile vasa malo le fu mai ia o lo va fo i tau mai ngā tai ia ele yangi mea mau ke manga ngā oi a ua mau a singa ru au ia o le lu aua masina ta amu e kaule o koe kau wa akele tau talo le ngā ore mātou talo ia ai longa ma fainga ko pitinga le mātou talo le mau ke me mika i ngengi usila ma ko kamale sau mai fiki ia ai bo body fa malo ma fa tele e ia ila le talo le sau mai fale ALII le mau le Tasi Market ma ka ukia le kofor kalo le no fesili le e si vai nga sia no mai malitalo ina o mai foi le ma fato ai mai faku o fe ali esa we kalo le nga e anta tu tala no i fo faile le nga ta ilo foi petu tu sa malitalo e sausio manto nu u Satupaitea io ai ke o fai mai ia si o so ia fato va ale fa manu ia masiona para in lolen a mai talo mai tu malo fale ali fa mai esiata a e kofo le kalo le ai tau meli gor kai or kalo o le saiko ia wo fai si leva fo no te tau ese mai masamo ia nga ka kalo vo ile le or kalo ngiwe or kalo uli or kalo pai ia o kasaule o ka ko la kulisi vai kai mi wa yere kalo nga fa mai or kalo upolo mar kalo sa vai ia o ta sau ta to ela tu fa mai ile talo na ta o talo polo vodi ia o kasau ka ko ela ale la wo fa longo vo wa ia mar kalo nga ka or kalo seiko o e una alu vai tai mi o ta sau ta la tu wa ia se talo ta o se pake kirikiki o mori ela fa malo ma le fa te tele au fa to anga o malava fa foga me fo o le Samoa ia le pulisilio le tatu Tasi Market sunga fa fenga nga reverend to le foa tu pa ila vea ia mo ila tole mafuta mai le fio anga o fale asiu ia fa so ta yane le sunga fa fenga ia wa fo le tatu containers fo le wa selenga le sa malanga tu le sa malanga tu le masina te nei ia ma fa to tu nga tala awale au to ba mai male au na mai o tu fo fa ile lenga ia o le tatu PITONUU i manono na fo o Samoa le sunga fa fenga awale tatu wi afelesi fai fo yo le mai mo mai fa fo mai nisi o tatu nu ma fio anga i Samoa o lo o fia awina mai o to fo fa ile lenga ai mai se fo yo o le tulanga ile nga te fale i ama tulanga uma fa pena o lai mo mia la fo ia le tatu pulenga le Tasi Market ia ni tatu market ia ma fayon awina mai ioe koko Samoa o ia so matoru fa Satupaitea o le makua fango ngoka la vokaka ioe ia o te lo to i lopo to e mobile le taimi e tu ai ngā ume matulanga fa pena ai a fa pe o le to te fa fo mai i le porkalame le fa so tai mai le tatu messenger ia ale Blue TV ia pe fa so tai mai ona mfaile ona fa tala noa tu sai o fufuanga ale tatu Tasi Market a malom fa talo fa tia to umalu le tatu porkalame o nai vaenga o to proclame le yaso e ta lo le tu la lima i le taimi a New Zealand nei ai o le tale o le ono i Samoa ona kolosi le o le tanto proclame i le fai loa sio manto PITONUU e isi fa mo sio manto PITONUU i PITONUU Satupaitea ia wa fo le suo le ainga o Samoa le o le ainga na mo i tofinga ia fio alo le lilo mai yava tama o le mo'onga fio tui maseve ia mafanana ia ai fo ile fio tapa au fanua o asia tama mamalu no fo tu ainga ia to la taua ia o la ia isia fa manto fa moi e umala na inisio o tongo le tanto porkalame ia ona kolosi la ia ilunga i lava la porkalame o le amafai ona awina antu fa tu ina sa o tuai ia le fa moi ngale nei ia e fa tala ula tuai nisi fo o tama fa nau asio tato tu malo Satupaitea ma tu fo o Satupaitea e tasi ale ainga tasi ale nu lea ia ona ua ta ele manga vai lava ma sa ili malo ma tina e ona ua tupu maola ia ma tele tangata tono le tu malo azoia pe sa kau ma pokasi ale fa ngole tu malo fo ilele iona itu iona PITONUU e tolu ona sa nau mati sa uti le ko kelengi ni fa nau fo ima matangata tua ia inga ko inga sa fa yangu inga vai kai
ia te lo ele e tutusa uma manisi o fioanga ia o ke mila nei o le ua fa taunu ina le valo anga foi le tua ia apela am ia matua o tou fana fanau mauru rola la ia o le la ua matua tupu matele le Itumalo ia o pe ia la ua tu matamanga ia ua ulu fao lava mapuno wa i lava PITONUU ia tauatia tūlanga o le latou foi tamau ainga o le se taimila o le nei fiafi ia o manatu foi o se soani foi le awa foi le tautua ma le o nanga fa tauva mo Samoa ia tawala tu foi le mantou wala leo ia me se foi o nei tangata vai ia soani foi nei fa mo ngo se o mantou foi no i Satupaitea ia o le lai ta lo le ono i Samoa wala le o kasili kula le ua tatou ACCT ia ona kolosi rola i o le tatou porkalame o le tautai ia se i whaamapu e mai urungalu ia ma whaamailo le seunga ia ua fo i le tofa ma le susunga o le susunga la ingo Samuel leoi ia o le susunga tutasi e leo ia feai o le moana ia ua fo i ia le whaatofa la inga tiu ia i la taua ia o nei vaenga fo i a whapea fo i la lete la e mai mo mai lunga le prokalame i se taimi muli ani ia o le a whaailoa uma mai lava tūlanga o le whaamoemoenga o si fausio si mantu far komiti afa pe ole ke mafuka mai lunga prokalame na nofo i Satupaitea iyo ia ma fa pe nga faia va ku Satupaitea ma nofo tane i Satupaitea ia kuno ole nganga fa fa ngofi a ngungi elingi nga mea tau o princesse ma pelenise iyo te taunu uno a nofo pe te talanga fa pe te mau paolo i sesi mai bit mai Satupaitea ia pe ia vo ilele o le ua talanga fai oi tena pe ia o le ua ava pe te alantu fo ilele na fai fe au ilo ainga ai te nofo lo i se tama po se teino le nuu lea fafa ma oe a mai le loku koe fafa oe le fali iyo adala fanto le toa tele o tau nunga por kala o ia la kala se foi le faitama fa pito tanganta o le nu le Itumalo a fa pela o se tamaitai ia o ke popole le to santia lo vai le ala sapa sapai masi si fa pepe maya o mai o le fale se tu inga tai le manga fa ia o man fai le ia la ufa tau ia koe fafa oi iyo pa wana me voi le la esa vali ono wa mafatele ono nei taimi wo over tau mafa iyo mansangi le le era wori o pa ori apasami ta mala ye fia ke le mele o le fafa o o folo fatu ya ti o irungo le tanto por klami ta lo fatu inisi o mafuta mai America ma Australia pe on ofa yatu e ele fa mo o le tanto le o le afa la wilo fa la tele ai se yo tanto ola la foi le ala ia va i tene fo talanga fat pe ang o fanga le upule o le wa paulo mangafa ai ke fanga le upu le fa fa ngofi na tene fai ai ngan tu tama o le tipa ula ke vai a fa pe nga fai poi po se tama Satupaitea po se kama ki pa ula o lo sai sile ke pai mene mai la utala le ua makua ke le ki ngola ua ia ma foi sea pe ma se so ko sa vadi fa mai ai o inga uka fa mai manga fa ko fa ia fa popo ai la mare Taylor Texas stand la wo tono man to Satupaitea ia wa kilinga le ia o tupu ala mala popo foi le ona ile o le na o le nofo ia ai ona ua le to ye se to sa vadi no winga la ko sila la umale live le ngangi ai ole a tele nei le tamaita i ole a momo o atu yo ka wa i to mama fo ile alu se va ila tobia o yo le ni so tato update tato ye lunga ole danto por kalame o lea ua ma ua mai tala i Samoa e ui le i wha ma o ti mai e se sau noanga le fionga te tamaita i pāle mia peita o lea ua mai nisi o tusinga i lunga o nisi o tato nusi pepa mai Samoa leono toe wha au popo ai leono toe wha au popo ai o se vaiaso se tasi
ia mo malolonga le whanau a onga. Ona o tūlanga pepesi ai, o le whaamai fo i lea po le fulu le pepesi nei, ia i tamaiti a me se fo i le tūlanga o le misela o lo pepesi fo i Amerika Samoa. O le tūlanga le nā lea tilo tu iai, ia awa fo i ia tamaiti a onga po whanau a onga tono si o tātou watunu i Samoa. Ia a whapea o le nā, o le whautuanga la vai a tūtasi. Kakau. Ona ave whanau e whaiola tō tui pui pui. O le mea kahua la varanga. Tauna ave whanau e whaiola tō tui pui pui. Po o le misela, po o le fulu, po o le alava le ingor ko inga fulu. Ia wa le wata whaalono tu fwoi whameo le influenza B. Ia wa umar ko viki. Wa umar le COVID-19. Saule a fo inga ko ingo ese inga sau. Delta. Ia umar le Delta saule Omicron. Ia ale wa umar Omicron ale wa sau. Ale wa sau wa influenza B. Ka fio lai ka fia ma war ka kale fa ya mingi ko inga fa ma fa ingo ngi fa ma. Uyo le. Mer se te velio malole on sa ile va ko le fia fia o te fia fa ta lo fa pitoa tu lava. Ile committee ai mai se fo yo li me FAIPULE so manto Itumalo ai me se fo so manto PITONUU MOSULA i Satupaitea. Le ma futa fo ile nei va ngole fia fia mata pena le lato por calamele pe ona o fa ilo atu. Ia o sina fa tala ula ile mamalu lo tele o le atu. Ia o feoi ia o Paolo mangafa tama fana uma le Itumalo Satupaitea. Ia wa fo isa to fe so soani ile se tulanga se le ni fo ile le ia e fausia ile tato far committee mana tu o le manga ia fo ile o la wa kula ile tato fale fo ile Fono Faavae o le tato miliona la wa sekili le mamautu mala ia fo ia tale no mata mata duai ia ai leanga o le ile ka ko far committee o te lo fo le te mai mo mai na fo uma mai ya o to mata to uma ka ko far committee ko ngo sa tu paitea ia o le taimi fo ia toi fa fo ia ia ma e toi mana tua le fasi no manga ia me se fo tele fo tama fa na e ia ngai fa fe ngai ngao le o ma futai inei sa fa ia o nga uma mai fo i ma la to tua ia i to tonu o le o nga fo ile a kolisi ma wo ngai wesiriana ia ma tu sa tu paitea ia o lo tele fo e kele ala nga fa mai ke tele na fa mai te wasiata ai ai ngi me ku kupor ka ko malo sa ke fa mole longo mai io o mato fia soso ni atu ia ka se asia ia wala ngai monia te roi paule no o se asia to va ia fa tala ula pe tangisa ia e paua ne o se tem ia le fu tangisi ai vai le tato page le na ale Fono Faavae io a talo fa tu le se uso ya apulu talinga ya apulu siliva ia le na le tato page le na le Fono Faavae ale Itumalo Ryan say 241 tato page if we can have that page ilungo the screen. Ia mo o tole mai mo mai le la tu ina tu o le page le e ma fai fo yo na le al watu fo le tato live le la tu ina tu le ne fia fili ta le o le lima mantu ni sila tana o le ono ia alu fo ye like e ma fai fo ona e message ya le tato page le ia pe afa pe o le ia se so ani ma tu la malava e te au ia Joy se furu minuto na jale o le tula e lima ile taimi manto ya on te rodei. Mori fa malo mar fa te jeli tato sponsors le major sponsors le Tasi Market ai mai se fo o le onanga. Ia lango lango suai no tato polo kalame le fiafi ma le fiafi le ngata ile o le Pacific 40 ma le jalo for voucher. A wasa upe patala o loa fai ai lau fa tau ia malafo i so o lava se fale o loa e le ngata upolu ia a o le motutele se la fai. Faafte tele le Samoa Tourism Authority. Ia ele mtanga wenga o tangata ta fafao mamai mo mai fafo. Ia bo le lango suino le fa mo moi au le galo e out of atule onanga le tato Bluwave TV i Samoa. Ia o wa por kala me fai o le tato sisi nga fua. Ia e me se foi o le fa mana tuino le ono suma le tasi tausanga fa fitai ile lango suma le tato Samoa Tourism Authority. Moto Samoa service stations e vai tele fa taile lango mai mai se fo tanto por club mai se fo le color shops i mata fele o moli le fa malo ma le nga fa tele ia e le to lango sua e fuanga
o nisi o tātou tala oto mai Samoa, whaatalo whasi o se ia fono, ma le tātou kua bags cruise, mai se fōre toa tele lava o tau, sunga e whau i e lupo, mai se fōi o le sunga ia ball, le mafuta mai, toi whami ruti o na tātou le tū lai tolu i ante o tau i Brisbane, i alo nuinga, o le nā lava i pare whianga i Brisbane, ma le tele o ngā luenga le neivanga, o le afi. Ai, o le so tae ao lea e whaatūlanga mai ai e lawinai, nisi o whai unga o cases, mo lewa o na tālia fo i le mamalu lau tele o le atunu. Ia ai mai se fo i o nisi o tala o laua lunga. Ia, i le tele o taimi, i tala whenga solo ai fo i o lo tu mai si o tātu kuturu i Samoa. Peila e laua i tae ao le unga o sunga ia malele paulo, po o king fai popo wa lau i loa ai. Ia, ma le sunga ia le mai, fai osu. E lawina i lea soa tae au. Ia po lea le umi o so la whaasalanga. Mana tua fo, o lea ua whaamaonia o lato morianga, po o la ua morianga. O lea ua whaamaonia ia le soli ngā tū la fono, o lea so la tae au. Lea e whaamoe, e lawina le unga, po o lea le umi o se whaasalanga, pe fia ni tausanga, ia pe whaasala fo i whaafale pui. Ia pe whaia seisi whaasalanga. O le a whaato wha iai ia le whaamasironga le aso te au. O le isi fo i cases o lea tali ai fo i o le whaamasironga fo i lea i whainga pālota laiti. I tūlanga o whaato sina. Lea sa whianga iai le i tūmalo fo i lea o Vaimaua. Ia le whionga ia lau timu ia. Ia e mese fo i o le vitalinga ia sa mau. Tasi la leo cases o le fo i e talia. O re ke le i o i unga o whamsinonga. O lea lava e talia o la tau i unga. Po o whea e tua iai. So nei nisi na o vaenga o la walunga mai tutonu o si o tātou paturu i Samoa. Ia i le nei fo i vai taimi e me se fo i o tūlanga o lo o whenga iai. E whai o le kau mawhainga fo i o vaenga i tūlanga tau ati na e o malo. Ia o le matua i maunga fo i whaamasingonga. Ke longa ia whaila fo i o cases o whaamasingonga i whaapengi le maua lulunga o lo iai. Le ano i o mata upu tau i soli ngā tū la fono. Le ngata fo i lea. Ia o tū la fono fo i le criminal law. Ia i la tau fo i le o le wha o lima. Tangata valeina. Mewa pena. La fo i o lo tele lava. So le futi le vau salu maliota. Ua tātonu le sifurulua mid-90 Kansas. Bui. Vai la ua karse furulua o i Amerika. Ia, o tātou o lea joe ono minute o na tālea o le itu lai lima i le taimia mātou i New Zealand nei. Ia, au te loa o le toi ono le lao na tālea o le itu la e ono ia Samoa. Whaatalo whātu i diso o tau le mafuta pai lungo le tātou YouTube channel le neivanga o le fiafi mero si pai ape se foi ia whaamoana, e me se foi ia Amelia whaamoana, ma le tau mafutanga kuini, ia whapea foi la se uso ia Alex, io ele mafuta pai le neivanga o le fiafi, ia por sunga ia Aleki. Whaaptaile mafuta mai. Yerabia whaatupu, so i fuamanuia, alofa te lea tu mo utou, atalo whaaturi le tō wha ia li a savai. Io le mafuta mai, le neivanga o le fiafi, ma se uso ia se te whanoa, ne se green, io le mafuta mai. Ia ma to tele lava fo i o tama whanau, ia ele ngata o si o tātou paturu, ia o si o mātou Itumalo fo i Satupaitea. Ma lor se fo blue sina pi, sene ma le dei ia fiafi, au te o wholofa ma ufa ata lofa tuai ia te o tu malava. Le mo fai ona se sao mai lungo le tātou porokalame. Ai, koe li mami ngukele, fai koe singa ko mai kala lea, ia ona tātou wolo le malolonga, fo i mai le malolonga. Ona tātou kolosi sao lola ia le i PITONUU, i le Maota i Malaya onga, susu ai Samoa leoi i angasu. Ia o le ua li poi mai ai, le paia o le aingo Samoa leoi, le fio tapau alo le lilu maiava, manu le ala taua. Ia awa fo i le lātou whaautu ngā manusenga, ia i le whaafonga maua le antunu, ia i so lātou pule tō, ma se pule malo, ia awala tau alofa sa Samoa e meise o feoi, paolo fo i mga whamafue fai mai, ia meise fo i o lupe whalele, ia matama whanau a le Itumalo.
ia awa fo iso to vale alofa e kako fale komiki io o le fale tomiti mo o to le loa ne me ka o fale komiki i fa pe me se to le ale na vaenga ta o fale komiti o i e tele o mea o ngā i to tonu o nuu mafio anga e whaafailele ma a pulu ma a puti mai i to tonu i no fuanga nei o i e tele na sau whawha i le au matua uu a walo lantou nafa io lantou ini ma o lantou matafa i oi whaatina la langa ina ole lau fala la langa ina ole i e tonga ole i e Samoa e a wale matua uu ma le au se papa o i fo i le fale komiki ia e li po i upu i whainga no o tina fale tua matausi o sa au fo i mtamaitai ia o i fo i fofoa mai ai ma whaafailele mai ai le telo ta ma whanau to tonu o fio anga ia o le ua kele ngā matua o i whaleseu masapi ma o mali ia o le tele umana whaasino manga mau whanga uma mai tūlanga ia o le wha moe leo le Itumalo se taimi i le tātonu o le itula e ono i le taimi Samoa so le tāna o le tūla lima o nei le ono i le afiafi i le ese tātupu o le awhai ai fo i se tasi o misa sa whaapitoa ia au a fo i toe sauninga ia a ono pia iai ia le tino maliu mo le safolau o le fionga i le aki e pikupo ia le fionga i ala bati lui mata ilinga i le Maota whaatau sau fo i leo le ese tatupu FAIPULE i marukau tau leo no le fiafi ia mo o fo i le te tu fasili po le ale dulanga o sauninga o piau wha mawai ia o le maua le havanoa na nei le fiafi tātou wheloa iai ia ma wha tali ai le tūlanga fo i le awale le tu wātu o lona sā ia ma lona tino baliu ia mo si o tātou watu no upele o Samoa ia mo i la taula le tele na fasili mai pe o fele fai ai o ile ese tātupu FAIPULE toe tasira minute o de talo li tu la lima pero fai atu tale lima tātou me ia tu ia i tātou malolonga po tātou whaasalalonga wha pisinisi foi mai ka kokonosi sa o tua ia i Samoa ia i le fioanga foi ia o Satupaitea le PITONUU ma MOSULA ia awa foi sio lantou wha mo ele umi la foi ia na ona wha iloa mai lava ia ma wha iloa le tofa ainga ma sunga Samoa ia ona whai leo lau filifilinga pule hasta fune le lao na sa ia ai o aso foi wha penei e mana tua pule ai le mana tua wha leo e lo foi le sira ilo moni ia ole toi so e lo wha malama ma e toi sila Jerusalema ioi ole a ai baia ole mea na tupu mai ai talo fa tuai ai tele o to umalu ole tātou polo klame le nei vanga o le afiafi ai maua foi le tātou live leo le atu ina sa mai Samoa e luna o le page le na ale Fono Faavae Itumalo Satupaitea ia le foi ole atu e fa lau te le atu ma fa sala la wina tu sa o lunga o le fa wa wina o le tātou proklame le Tautai e ma le Blue TV le mo fono ti fa tu ali tala taina fa tali ma to mai bese foi pele ma le to foi ma tanga ia mo le toi mo lo fa nga si utina pele o hisa mo si o man to du isa Satupaitea mele mapusua ai bese foi le tama ia mapusua tau ialo ia bese foi o le to fa ia li abasam mali kalapu matiu ia ma si utina anti ia sita ma uto malava si tatou ainga isa Satupaitea ia a lo fa mai manga le yane ia ile fa mo fo so tātou PITONUU tātou la vale tula eliba ka ko malolonga a foi mai ona tātou o sa orola ia le ile tātou fa sala longa le ia ma le fa mo mai PITONUU Satupaitea au ri tie le tua tula ka malava ma le fa mo le ne fiafi le fa la tu ina tuilunga ia details malava o le tātou fa mo le tama fa na ue Satupaitea fea lavolo e saili manuia ma saili malo tala fau to i pe o pengo le Tautai ia mana tua i for tanto fa mo lea e mai aloa ia le tulanga i tanto wa fa sa longo fa pisinisi le tanto se ia a foi mai tanto woloa ia il fa mo Samoa soifua mo nei taimi
Talofa. Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa. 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 Ua iai foi au nanga ilunga al Pacific 40 ma le maua app. Mo nai tatou ainga o lo alala ia tunu mau. Tonte Pia ona Bemo o Samoa. Papetai la Pia mai. We will see you again. God bless. Hello. Happy birthday, Yus! Yeah, happy birthday di mo makiva. Saya mengala mo video ko ay. Among yo kulos fanga mo makulong talo fanga joy celebrate los fanga yo chamisina. Sorry, e fia po. Ah, sorry. Ang amin kasi los fanga of silpe fia. Uso, kaya ko kongi member fufu. Yeah, okay, so ifo. Pauso. Thanks sis, to love to the family. Okay, bro. Alo le pese. Ar tai voi le taulangi. Yo tosi fonga malie. Ia kapo ia man mangwia ka kongu. La fai ka kokala. Sila sila ma mai moa Samoa ia mai se foi o kumu I fafo. Ai ma ko ke le isolia le kai pe ku fia le vai ngala lasi ai le suanga o le va kapo ali. Ma kou ke whae ke fi malie ma se umalu lupe o le foanga. Ina ne I ta vale, ma le ifo malu le tua mawhai le fonga tia o se unga. A wae whai ngata lupe o papa ngata, lupe o pupula, lupe o atumaunga, ma lupe o atutia. O le sila sila mai mua mai, a mai se o lo fita whaapufonga mai, e whai ngata I se vaai ma se matou langona. A wā pe sala le ngangana, pe sipa fo I se lamanga, o na whaita wina lava leo so mātou vai vai. O le ala leo le whaolo olo ma au o so mātou leo, ma wha poi poi lilia se langona. A wā o le pōtala o Samoa, se o le ele a ele malia I vai. O le maa whaafua ngalu e loa ai le vai luanga o le matangi maritai. O le o ngā sami loloto, e le ai lava se kaukai e fia whaangoka sangole I ai. A wao Samoa o le waa ua uma o ngā pailango. Ua kosi le ka ele o le loloko le sami. Ua ka fo I maka oko I le kua sivi o kumaunga o ngā sā ma o ngā mamalu. Le pa iae ma le mamalu mawalunga o tupu mai ka mali I ma whailaunga whaletua matausi sa awao matamaitai o alo ma whanau. O suli ma feoi a waso o tanga tau toto, ma so o tanga tau a inga o le nei nu o PITONUU ma Satupaitea,
Ai mai se foi o paolo mangafa maulunga. Ua kau kupu ma kau kamali I ai lengei u. O wo foi ma e masani. Ai mai se foi o lengei. O so mato malu maunga, ma so mato malu a papa. Me paia maualunga I kaulanga soifua. O suli ma feoi o le kala lelei. O e wa avea ma awa o le wa fola fola o le tala lelei. I tupanga lua. ALII ma tamaitai. I so se kalesia. E whapea sa makukala. Le pai ai, ma le maualunga o le nge yaso ye uma wa maua mai le nge I wha moe moe. I Samoa ngei mā kungu I whafo. E ia kei mā kou le awa kele ma le whaaloalo. Mā kou ke whakaalofa kua I le pai ai tupu ma tamali. O le pai ai ka pāu o le kungu. A wā ainga makama o kama foi ma ainga. Ai mai se le mamalu I tula toa ma le au fue lo lo le atunu. Le mamalu le penga la unga. A wale au songa mamalu a pule makumua. I kuau mana kaua. A inga I le tai ma le waa au whorati. I a whaapea foi le moku si sae. A wale a fio sua ma le vai whangua. O fōma ai tūlangi. A lala tai le lau ngiu sai lua ma le a waa au tō. I a whaapea foi le moku I mangua. A wale a fio kama le mangua kele. Ma ko o le whale ula. O le paia lava leo Samoa uma. E mai saua. Se ia o I whare ka pāu. Pe mai mala e kele foi. E o I whili ma puriku. O ngā mangaku lea. Ia ngungula ia whatine o tausala o kou paia ma mamalu. O sā foi ma o kou whainga. E le so o ngā kalakala whawau te uina. A wai le ngā whakia. Whamakua o whaivainga se mākou leo vai. A wā o mamalu. O le fue lave lave. O na manatu lea. O le atau tino le solo vapu. Vili tonu foi le ifia maina. Masanga I tonu lau o le fo. I le aunga mai pongai. O le ivi tu foi o le nei wha moe moe. A wā o le mea le lei. Le ngofo ilo le waa o sa le waa lasi le mga upu. A o le ngangana foi o le tala le lei e peo na whai mai Solomona. A wā o lana fua wai o lunga. O le alofa lea. A wai whaavae mea uma I le alofa. E whaia foi mea le lei uma. Ona o le moni o le alofa. O le sila mai mua mai ma le whaafonga mai. O lou kou paia maualunga ma lou kou mamalu e whaapea. O lea e pase ei. Ma whiwhio aku le paia. A wā le whalasinga kai le ainga o Samoa le oi. I le lako o lua wakavui masu. Whapea foi alo lilo maiava. A whiwhio foi a fionga I kapau. A lala kai foi le mamalu I le ngofo I kuainga I le ala kaua. A wā foi a siaka malanga kausi wa kele I a Samoa. Male la rolangi a koa. O lea foi a maka ngofo foi makapua I le mamalu le komite tina. A wā fale tua matausi. Sa wā maka maikai. Le lava loi tina o piko u masakpaikea a koa. Molo kou sila fia. O le ngofo anga kongu le ngei e whakingo o kuai le wha moe moe le ngei. O ngei sa iai le whare komiki o le kakongu. Le maoka sa wha o ngā ngisi o wha moe moe le ngu. Ai mai se lava o wha moe moe ngā o le komiki a tina matamaitai. Molo o tausi la fia la. Wale ai se whale. Wakala I lalo. O ngā wale ngā whakia le whale le koa kele o le komiki. E le ngā whakia foi le koa kele o le kakongu I mea whai. Wola le ngu. Kupu kangaka. O ngā le ami o le lei ma le kevisiango. O le isi tu. O lea waka ma whai lava e whakingo le ngaluenga. Mo le whakele ingo le whangua. Ma koe whaalau le lei a kili. Mo li mau lava lau sila mai le ngei kaimi. Ia, whamon Wa mako whaolo lo maau. Wa mako kakalo aku I le ava ma le whaalo ala kele. Wa mako whakauanga waku ma le loko maualalo. A ingai, lo kakongu ue I so se atunu o le lalolangi. Amerika, Samoa, New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, Fiki, konga mangise o kungu. Wha mole. Wa mako mga o mia lava lau fisosoangi e ala I se selengi. Wa mga o mia lava, lo kou maau, lo kou alofa, lo kou ao mafola,
Lo ko ao foa. Lo ko ao masui. Lo ko wanga le e ala I tupe. Mo le ngei wha moe. Ai ngai. Usoi kuangange makua whawhinge pele. Kupue makamali. Le whale o pōlue. O paoloe mo ngawhau ke manu ai. Wofo I mai masangi. Ai ke ngange o whioi o le kala lelei. A wā au ngā le akua. Ia ko mai alau pule. E ala I lo walofa ko ai. Wha maa fola mai au a au alofa. A wā maa kou ke makua kali sa paia ma le loko whaafikai. Lo maa au. Ma lo wanga lelei. O le mea moni lava. Se wale maa lava le mativa. Wale mawhaifoi o na ngā tia le lima vai. Ka alofa wa au vai sa mo I le oi. Wa pupu foi a au ka pa au. Wa ngā pepe foi kau au o le ala kaua. Wa au ngase ma alofi lima sa tia le komiti a tina matamaitai. Wa le kua lava vai o manga. Wa le kua vai o manga. Wa mako makikiva. Le pa ia e maramamanu. O le ala lea ua whaatangisia e la ulu se vai angoto. Ma walu sia au le la au ana ngata. E ala I la u kou whala inga whakupu. Ma le kou whakamali. Whapea fo I la u kou whaukanga whawhale uponu. E ala ai o ngā whakaulo whaktala ulu atu. Ma le anganga whaaloalo. Lo tātonu. Lo ukoma malue. Le ai e le whaamakankangi. Pe so o ngā whaalu aluo. Pe whau yo fo I le manao lo nuu. A o le ngā ua wholosia I malai le ko whāma le moe. Wa kāpa aiso ua lofa. Lo whai ngu le lei. Lo whai a inga le lei. Lo whai ku malo le lei. Lo whai uso ma lo walofa I le atua. E ala I tangata ma lo nuu. O le upu mongi lava. So se koko piko ngu masak paitea. Po whea lava le vai pangoa ma se kurimangu. O lo e ngopi ai ai. Ma au mawai. O le upumoni, se le ngalo lava a fia I si ona wau. E le ngalo foi lo nuu ma lo ainga. O lo whasina manga ma lo tofi mai le atua. O le mea moni, o upo le tusi. O le Israel moni, e sisi lava lo na wha malama. E tepa tau lai ma tā puai. Ma wha sanga I Yerusalema lo na tupuanga. O le upu foi e whai le atu sa fata. E a whai e kei loa au I kunga mau. O kei loa whai o I si lepa. Yerusalem mai, a whai e ngalo o I ake au. I a ngalo kau lava o lo lima tamu tau. A whai whai o te le manatua oe. I a whasala inga lo lo whaiva. PITONUU e Satupaitea. O le upu moni ma le whamaoni. E sili aku o ngā mamafa le toto I lo le vai. E sili aku o ngā mamafa le toto I lo le vai. A wā o le koko, o le so tanga o tangata uma na whai ai e le atua. Lo koupa I ai. Ma kou ke mga koe whai loa pea. E le mangofo lava lo ngu. O lo ngā lulue lava pea. Ma whai foi a ma kou sa I linga se lengi. Mo le ngei lava wha moe moe. Au le nei wa mautu atu mata otu atu se wha moe moe. Ia, ma se manga o ngā vai o le kātou ngoi. Ia, o ngā alu leo suanga o le maatele. Ma ka warumanga o le nei tau mawhainga. Ma tau te whapea atu ai ma le minga o tele. A whai o le asa u whafonga anga. Ma sau sila I so mako kau mawhai aku. I se upu ma se tala. Ua le kau kamali I ma ua kau la ulu sau whafonga. Ia waakele ia I lo finangalo I lo sila I le atua. A whai foi wa soonga pa o papa se leo. Ma tali talinga. Pe tai mata I lau sila ma lau whafonga. Wha mole. Wha maangalo se vai manalafo I nuu le aina. Ni masei o le whaatautaina. Ina ne ia vea foi. So mātou nauna watu maala. E mase whea ai. Malofi ai lo tātou wā whea ai.
lo kako vaka puia mo lo kako kui ngofo o le upu moni lava ele ai lava se faiva asa ma se mau ele ai fo i se kaukai e ako i liwo lo ngasa ngi ako se fa kaukainga a wai poko lava le kaukai ai se le atu yama ia ko fa malia ia mauka malie se ka ke musu ngai saua i tai le funga sa sau ma le atu vai vao ngai molia fo i kai ngu malolo kalu upu le liliu ai o te mana tua lava le tala i le toto ngā niu i langa malanga ngā whapea nge ai a we le to e la ue se wasai tau fale o fitiuta a o au lava o alo le la o le tamalu a ui malua maa o le mautu o matangi ma le tai wa ave o le ala lea o le faufausia o le fata o tangaloa a wawa tātou fonga sangi nei malaya onga a wā le whamoe ka ua le ngei o le kākongu. Tekinga. Wanga whapea lea sunga ia inga ia wasa moi leoi i whapea foi le fionga i kupau ma le malu le ala taua ma kako ngu a koa ia kauia inga ia alofangia le akua lo o pa ia malo ko malu mawalunga inga ia faifo manu mai langi ia malingi pe foi whauanga ia whamanuyanga i lo tau soifua ngā lulue ma lo tau waumau iai so se tafa o le kerope ma Samoa nei ia sanga ia ne ia ai o tai ma o Sofia pea moe ngā ruanga i lau koko whafa tupu ma lau koko whafa kamali ma le moe whawhale uponu le pa ia i au ngā le akua a waka ulanga soifua ia utu pupuina fulo le senga ula i lau koko whafa le akua ia wha penga inga fo ia le nganga o le atua lo kofi ka ma lo to wafu malingi a wale fe au o le tala le lei lo komo malue ia ku mau pe ia le lai ki peona fa pe fo ile masina ile po ile vanu ai longa ile tausinga le atua maanga fa manuyanga molo ko ia morga ko u iko u masaku paikea ka ko kalo pe ma ka ko ngadulue lo sila le atua ilanga fangau manguia le aingo Samoa leon fa fu leva le soifua ia fionga i ka pau au fo ngi nga pa ngau le pof kalai pe mopusia po nga fili o le fue pe kalai le ala kaua fa manguia foi le kua i komiti fa le kua makausi masawao fuanga o lalo vaoa moruka ko ngu a koa ya langi e mama mangiao kaulia i kua ka falu mangiao le lea ni lau mea nuti savili mani taufanu i ko kaya mangi fue la lafo so se kua le lalulangi ia fa pe foi lo kako ngei manguia so mako leu o lo kau mawhai ngei so i fua mai a manguia sai ia ALII mo FAIPULE piko ngu Satupaitea
maaku ka ko pepa le mole ya e failo aku le ava man failo al kele mo ko silafia o le tala i lo tau maau mo lo tau anga le lei e ala i saufoa o le afa mawinga le lei ma makua keu malu e le komiti wa tofia o le ngei foi wa iai le ngumela o le tustupe o le bank account a kako ngu e lafo mai ai laufoa fa molmole i Samoa ngei fakasi ai ma numero ngei telefongi o fe lava le atu o lo e fa fonga mai ai ma e maua mai ai le live nei ka kongu o ngumela yo telefongi makangata e o lo i komiti e fa so kai mai le ai ngisi me fia malama matidi ai me se lava o kala i lo ma au o le ngumela o le fiku kasi kolu i vakolu fiku tasi tolu i vatolu ngasu savea i lavi le la le lei o leisi ngumela fiku lua lima o fiku lima fiku lua lima o fiku lima ia o le kama lava o lia mangaia e siri aku la le au le lei lua i pou ia whakase e male ofisa o le Fono Faavae Itumalo o le ngumela le ngei e maua iaka ka uma ao male po valu whalua whakasi lua o le valu whalua whakasi lua o le ngumela o le tustupe po le account number a le PITONUU o loi le whalekupe o le pi sapi sao lea ia pi sapi le sau i o le numera o le lua o kasi whalima lua o iwa o le lua o kasi whalima lua o iwa ia mo le whamanino ina tiri longa o le wapong sa mako o lea pipi ia kui lumangei le pepa lea ia e makua mangingo ama malama lau sila mai le pepa lea ia e whamangingo aki rei vaenga ia o whalau akua ma whailoa ia o na manatu lea o le aavea ia le nei avanoa ma le nei taimi whaifoi o au masui o sa moi leo i mafionga i pāu i wapea foi le mapalo le la kaua ke ngange le komiki a ki ngama ka maikai ia bafare kua makausi ma sawa ia avakua isa mako kala vapea asiata lauftalainga i le vai malai asiata pio vaoliko mako ke momoli aku le whaftaikele se wa e masui wa urufia au pa e hongo ia ma e mafakia o nga o pelenga o menge yungu kangaka ma ainga asiaka whafkailo whaingu le lei whafkailo alo whamongi o kangaka ia mesio le whamoe leo pe o nga e sila mai ia o lei umale lei unga kangu fia whale lei akini ia ma whakule i lunga kaku whale komiki ia i se kaimi ko ke whinga ngalo ai whafkai kelele Bluwave TV o le ngalu moana TV Auckland New Zealand ia ai mai se foi o ngisi o lo lango sua ia malako fia i le ngei pol kalami ia mai se fa mo le ngu o lewa o sia i malai ma awinga ku le ea mo lo ko si fia ma lo ko fa fonga ia mako ke manga ku lava o le akali sa paia ma le loko fa kai so mako kam fa yaku e nga fa pea le o se kala fa manguia kele o ko fa kai foi lo ko ma e o ila venga ile yo kai a makai ngala fo mai a le ala o mako mautingoa se o le akele o le amako sa o male o lo fa ko kainga ia fa manguia le akua fa manguia fa le akua ka ko manguia le ngai afia fi mar fa lo ka o pes
Mori mau mai Samoa i le nei vanga o le avia fi le tau ma whainga fo i seo mātou o fio anga. E au seo mātou o PITONUU fo i PITONUU ma MOSULA i Satupaitea. E au a fo i le whaololo ma au. E a o le whaatala ula. E le nei vanga o le avia fi. O le au o tau sila mai mo tau vaitino. E ua matua mo mia lau fisoasoani Samoa le Itumalo pele ma se foi o tama whanau o le tātou Itumalo o po le tātou Itumalo. E ale au kou sila kunga me tonu ai e tau o whaasala launga ua tangi le pumante. E le ia se mea fu ilele o kou vaia kunga o yengi whaateko no losi whaona ponei. E au e vai mea kamasasa o le tipa ula. E kau whaamumu atu mō li na ia tau maua sina sulu do tonu o le whale tāpo le nipo le whale ie. Ia a o laiwa au whanga li o uma ia i le tō wha ainga. Su o le ainga o Samoa le oi. Tavu i mga su. E a mese fo i a tama o le moonga. O le alo le lilo maiava le fio le tui meseve. E a ai a fio fo i tāpa au. Whamai o tāpa au whanua o tāpa au tausi. E siva tau whai i aile launga le nofo i tu ainga i a te oele ala taua. Ia wai o a fo i le kuskusinga mai ngā o tātou a numera. Ia o lea ua i luma o le tātou screen lena e sila mai ai. Ia ai o i e tau te sila fia i Samoa. E matua moni ma mai le taele o le loto o le tangata. E mo mia lau fiso soani. E peana whai atu. Ia e le tau wha mapu e ina. Le fio anga e. E fio ai le tō whae tasi i a Samoa e wha i ai tō mua e ono i ai pule. E ai susu waile a inga o Samoa le oi. Ia, whamola ai gana mua i tō whinga. E me se fōle ne fiafi. Ia ua le ole lea, whaapitaila u fionga sau a inga. Ia po lau sunga i le whaia aonga, lau sunga i pule aonga. Ia ua mata fo i o fia wa aile nei vanga o lea fiafi ua toe wa atu. Ia o lea ua fofonga mua ma taimatali ila u fionga alafa atuna. O oio le tonu mai pea. Antu le whaafonga maua Samoa le nei vanga o lea fiafi. Ia ua talinga e fialongo i peo le talae. Fai le maunga o lea lunga i sala fai. Ia i lau whaale le ngā fulu o lau tanoa. Ia ua fai ma fofonga tau mori o le paia o le tātou PITONUU ma le tātou Itumalo. Ia vai atu fo i le whaepa o le tātou tofi. Ia le fionga i le lautafi. Ia o le lupe whaalele lava fo i a ainga. Ia e meisi fo i o asiata malu. E le nofo i tu ainga i le alantaua. Ma lo fai o le faiva le nei fiafi. Ia e meisi fo si o tātou PITONUU anto whaafetai wa uwa aia tuai. Ia e na i o uta mātutua o le fio anga. Ioi. Ia o le a le tō laulauina uma o tō suafa. Al fiafianga o le loto. O leu te vava aiatu. Ia o lea lava e mua awina mai le wha moe. Ia e nai o tātou ta māma tutua tūlo wa fo isua whao. Lau whai upu i o le tātou no, ma le Itumalo. O vai a koe se uka mai a whale au se tone. Ioi, maa lo ale ono sai. Ia o ngore mingoi ke lor kako kemau te le lope no ulo atua isi uta māma tua le antua ia le aua. Tala vai. Ioi, ono le tele o le taimiwa. Kau fai fai si kau mingoi o kupu e camera. Ai malo la whaapitai. Ia me se fola a ingo Samoa le oi whaapitai le. Tavoi ngā su. Ia ma ngā su ma le tōtele. Ia la fio fo tapa au. Ia ele tau whaiantu. Ia me se fo i o seo anko. Ia le tō whai a li a mana ia. Ioi, lua i pou. Ia o le tō fo i e. Tua ia ia. Ai siata ma Samoa le oi.
mai se fo ele fio tapa au ia mare to tele le loa pe ono fe to le tau fai lo inga tunga le tele suaf ia au tangwa o to tu nai nai o tama lu ke vai ko ile live ia manisi la vale to tele le mando le fio anga ia le foi se ngai e fai ai por kala me ele to fai ai se tau tua mo le fio anga ia o te fia la fo se fa manu ia nga wa mau ia e tau tua le ngata fo yo le nu o sio ta mai sa tau le foi la ta penatu o wase man tu fa mo ia le tu o le malo le fio la kep kopo ia nei a wa fo le tu va tu Samoa ia a ole i tu fo sio tina ia sio man to Satupaitea ia ai nga malava io ia e ko ngofo ai foi la o se tene posta ma Satupaitea ia pe ia ko ngofo fo i so ke ia se uso makio after tele ile committee ma ila to sa lima ina le nei fa moe ia le talinga ya apulu siliva after tele lava be se foil so te mai ia ona tanto lo pu li lava mo tanto so te pea Samoa o tanto numero na le account le watu ina tu lunga ma tanto numero telefoni ia le la to sisila mai le to tu lunga ia te o fo ele mulo loto ia o se fulu kala lua se fulu tolu se fulu o le lima fatasi ma isi avenga manatua ia na yotatu ainga ia o lo o faia le fatu ainga tausi ia male tautu ino si o tatu PITONUU ma si o tatu Itumalo tolu ngal proklame e le vanga la fiafi au li tia le tua te taimi le nei fiafi lo fatele atu mo utu malam fa ftai Samoa ila o mai monga le nei fiafi siata fa le malu pio vauliko fa soi foina. The Color Shop in Maota can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Maota. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Oh, wow. Không có mix vậy. Just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, bao nhiêu củ? Cho điều số, con ai xem mấy sao củ cái auntie phạm thôi mà lunch mà đâu kiểu. Baby, what do you want? The barbecue one? Barbecue, okay. Chị Phạm mua đi số đi. Thanks. Love you to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, fancy. Barbecue? Yes. We have the barbecue, please. Tala for voucher. Thanks, Tala for voucher. You know how much I love you? No. No. Now that is beef. Think that's beautiful? Look at this. Nah. Wings without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No. She is beautiful. How's this for beautiful? No, this is beautiful. Lava Samoa o au nanga fa arsu fo maloloina nei e te maua i au nanga ale Pacifica Family Health Group. E la tau te whaia tui pui mo le COVID ma so o se whamai. E la tau te whaia au nanga lau tele mo ainga. E wha tau no ina foi follow-up se so o rawa se taimi. La tau te whaia au nanga lau tele wha ale soifua maloloina. Tūlanga i ngase o le suka, le ngā te fo i leo ngase o le wha i tulou. E whesoa ni fo ina i wha i titia le tau mawhitapa. La tau te ao ina fo i peki live hantu medications mo lau ainga.
La tau te whaia fo social service referrals, food banks, ringa te dole au nanga le MSD fa Better Wins. Lima Waimahia Avenue i Manrewa, Weymouth, ia po le Tasi Toruono, Queens Road i Paimiua. A whapele me whaiona e whio mai, e me whaiona maha tu wantu lo Maota, pe te wala aule numero le nei o le overu se lau, Toru Toru Lua, Lua o Toru. Le Pacifica Family Health Group, number 1. Dalofa lava Samoa. O lea ua taunu mai I whala o loa le Tasi Market I New Zealand ia tātou o loa o mea taurima ese mai Samoa. E pei o fue ma to o launga. Tuinga matano o Bluwave. Ula fala, ula nifo titi furu mua whaapea ma nifo oti. Ma le ano noa io nisi o mea taurima ese te Filipini mai ai. Ma ua fo ia tātou tau mafa ese mai Samoa e pei o ia. Ula ma fee. Whaapea talo, ulu ma whai. I se tau o fiatele. Pala au nei lole numero o lo o ilunga mo nisi o wha matalanga. Le Tasi Market, le tali o lomana. Hello? Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday di mo kwa makiva. Se me kana mo vide kwai. Famonguia ko los fanga uma va ko lutaro fa ka celebrate los fanga o tamisina. Sorry, e fia po. Ah, seri. Anga me kasi los fanga o sin pe fia. Uso, kan yung kokongi member fufu. Yeah, okay, so ifo. Pauso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Maloso. Oh, talo ko, welcome to Thomasin. Malo. Pe mo. Talo for matcha.